Pakesiar PHDI majeng provider layanan internet mangda ngamademang jaringan internet rikalaning rahina Nyepi banget kapariselselang. Pakesiar punika katureksain kirang manut ring kawentenan krama Bali sane heterogen. Tokoh masyarakat Made Kartika banget mariselselang yening jaringan internet kapademang rikalaning rahina Panyepian. Bali majanten nenten pinaka krama Hindu kemanten, santukan taler wenten agama sane siosan. Ri sajeroning ngamargiang tapa brata Panyepian, krama Hindu mangda prasida ngeret indria malarapan antuk ngamargiang catur brata Panyepian. Yening kantos ngamademang layanan data seluler sane kawentenan ipun majeng samian krama Bali, umat Hindu karasayang nyingidang angga saking pagubugan sane wenten ring masa globalisasi sakadi mangkin. Pakesiar sane kamedalang kaaptiang mangda nuekang indik nincapang rasa eling samian krama Hindu, mangda sida mulat sarira, ngeret indria, saha ngamargiang becik catur brata Panyepian. Dan yang overdosis lah atau berlebihan lah kalau kita bicara ritual agama kita kan mau ditafsirkan seperti itu. Ya, tujuan akhirnya kan kita untuk kebahagiaan diri kita untuk melaksanakan ajaran itu. Kenapa mesti memusingkan diri atau merepotkan diri menafsirkan suatu ritual atau ajaran itu dengan mencederai atau mengusik umat yang lain yang belum tentu sepaham. Itulah batas-batas toleransi. Made Kartika nuekang fanatisme majeng pangajah-ajah agama iraga pamekas Hindu dahat becik kalaksanayang, nanging mangda tanpa mawasana majeng agama siosan. Suparyana.